iryavuzwe ryatashe. Lebo Amashimwe Voice yaje gufasha abaririmbyi mu kubateza imbere abasanzwe baririmba indirimbo zo guhayagiza Imana. Umuririmbyi batanguranye ni Appel Niyibigira, kera yarazwi ku izina rya Gitero Rape. Amasezerano bafitaniye ni ugukorana imyaka 2 bamufasha mu bikorwa byiwe. Kubwa Appel ngo arashima uko babandanya bakorana. Igenekerezo rya 21 Gitugutu 2021 niho yashira ahabona video y'indirimbo yiwe Ntugire ubwoba, aho yari yatumiye abanditsi n'abamenyesha makuru. Kari n'akaryo ko kwerekana bendi isanzwe ikorana na Mashimwe Voice, abasanzwe bavuza ibicurarangisho bitandukanye ndetse n'abagira backing. Ubushimwe bwaratanzwe ku bashoboye kugira challenge yo gusubiramwo indirimbo ya Appel Ntugire ubwoba. 3 ba mbere baronkejwe ibasha. Uwa mbere yaronse ibasha y'ibihumbi 200, uwa kabiri ibasha y'ibihumbi 150, uwa gatatu aronka ibasha y'ibihumbi 100. Aho bagenda baguha na Bibiliya zikaba zaratanzwe kuri bendi yose. Tubibutse ko iyo ndirimbo iri mu rukurikirane agiye gusohora album, yamara bavuze ko bazohora basohora indirimbo imwe ku mbuga ngurukana bumenyi, hanyuma bazoheza bamenyeshe igihe n'ikibanza bazoshobora gushirira ko album yose ku mugaragaro. Naho atagaragara cyane Kakabone biravuga ko ari we yazanye iciyumviro cyo gufasha abaririmbyi baririmba indirimbo zo kuninahaza Imana. Inyuma ya Appel bazoheza bafate uwundi muririmbyi bagende bakurakuranywa gutyo. Mbega gutora umuririmbyi Appel ngo bakorane barihenze canke mu gutora batora nk'abavyigiye? Irabire nawe iyi video Ntugire ubwoba muri description, uca usiga commentaire yawe aho munsi.